Halo, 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 salam baku dapa. Ngoni mo lia kapal cepat Boeing 929 mo sambar omba? Mari jo torang lia. Torang di perairan Talaud terkenal de pe ombak besar-besar. Dorang bilang kata, kapal cepat kelas-kelas Boeing 929 nimbole mo lewat ombak-ombak di Talaud. Nah, ngoni lia ini dang. Ombak sama deng ombak-ombak di Talaud, kapal ini bole mo lewat. Kong mulus le kawan, nyanda batada-tada. Tubruk ombak, tatada, tatada sama deng torang kalu mo nae torang pe kapal kong baku ada deng ombak. Wow, luar biasa. Kong ngoni lia ini, mulus to, biar ombak besar, karna dia ada di atas kuli ombak. Ombak nda mo dapa de pe bodi, guys. Oke, guys, kalu ada kesempatan, mari jo torang nae tu kapal ini. Dan semoga torang di Talaud mo dapa kapal sama deng ini.